Hola, ¿qué tal? Estamos aquí en otro nuevo vídeo de Experiment Channel. Y bueno, por fin me ha llegado ya el pedido de Tawangun. Lo pedí el jueves de la semana pasada y me ha llegado este jueves. Pero bueno, he subido el vídeo, quería hacer vídeo hoy. Y ya está. Bueno, os voy a enseñar qué es lo que me he comprado. Aquí está. Bueno, me he comprado un paquete de bolas que viene en cuanto a 1000 bolas de 0,20. Que a ver cuánto así. 4,81. Aquí está. Está la tienda Tawangun. Bueno, también una botella de gas que me ha costado, espérate que lo busco, es que no sé muy bien lo que es. Vamos, creo que eran 10 euros. No, 8 euros. Me ha costado. Dos ticoticos que me ha costado 2,50 cada ticotico. Que no sé, se me perdieron. Y bueno, pues ya que he pedido la pistola, porque en verdad había pedido la pistola. Y como más, no sé, como iba a aprovechar el pedido, porque por cada pedido creo que te cobraban 30 euros. El cartón de envío, digo, coño. Si supera los 50 euros, pues te sale gratis. Bueno, dos ticoticos, 2,50, más barato que aquí en España, que valen 3 euros. Y la pistola. Vamos a ver. Os enseño cuánto me ha costado. Está aquí está. Capa 5, 106,25. Bueno, os cuento un poco sobre la pistola. KJ War. Espérate, voy a montar aquí. El KJ War se llama capa 5 y capa, o sea, mucho mejor. Y os voy a enseñar más, creo que te pasa. A ver, esto es un manual. Juntan ojos. No sé para qué sirve eso. Manual de... Tiene aquí el hopar, retroceso, el cargador y eso, el desmontaje, bueno, el despiece, una diana aquí que la vamos a utilizar después, un manual de instrucciones en ruso, y bueno, está la pistola. Entre la full metal también tiene una llave Allen, chica, que ahora os digo para qué sirve. Una caja con bolas. No sé de qué peso es ni nada. Tontería. Y el cargador. Y ahora me enseña cómo va. Se voy a apartar. Vamos a ver, las características de esta pistola. Para empezar, entra full metal, entera full metal. Menos esta parte que es de polímero. Esta es la única parte que es de polímero. Todo el mecanismo dentro, full metal, el cargador full metal. Ya está. El cargador, cabe en 30 bolas. 30 bolas caben aquí, o sea, más una recámara son 31. Tienen 3 seguros. Uno que es el seguro de fijo, se queda fijo el gatillo. Este no se puede disparar de ninguna forma. Seguro de empuñadura. Lo vemos. Si tú haces así,
Estás así, no dispara. Estás así, sí dispara. Y después tiene otro tercer seguro, que es el seguro de martillo. Que si tú no terminas de recorrer todo el martillo, se queda fijo y no dispara. ¿Se te cuenta? Después si lo haces entero, ya sí dispara. ¿Qué más? Ah, esta llave Allen, que es muy fina, muy chica. ¿Sí la veis? Muy chica es. Se coloca aquí. Ahí si veis. Que es para la sensibilidad del gatillo. Tú si haces así, para que vaya, para que lo puedas meter más para adentro, más por fuera. Os voy a enseñar por dentro. Un poco. Ahora. Ya está. Esto es todo el mecanismo de dentro. Si os dais cuenta de metal, es todo. Aquí si veis ahí se encuentra el hopá. Un poco. Ahí está el hopá. Todo el mecanismo full metal, como he dicho antes, todo. Esta parte también full metal entera. Menos esta. Sí, también es que entera full metal. Todo. ¿Y qué más puedo decir? No, vamos a montarlo. Tiene que coger aquí. De estética. Pues estética viene siendo como una Beretta o una 1911, creo. Sí, 1911, Beretta. ¿Qué pasa? La del vídeo anterior, tiene un nombre muy raro. Bueno, la otra que subí, hombre, tú la ves y es mucho más bonita. Pero he estado haciendo unos cuantos tiros y esta, o sea, llega el doble de lejos. Y, o sea, está muy bien. Yo creo que una de las pistolas que yo más he visto, mejor he visto, ha sido esta. Tiene el cañón largo, por lo cual hace más recorrido a bola y llega más lejos. Caben 30 bolas. Y otra cosa, yo no me... A ver, esto se puede comprar cargado de gas. Tú cuando te compras la pistola tienes cargado de gas. Pero aparte, te puedes comprar otro cargador que es el cargador de CO2. Que, o sea, tú, imagínate que eres franco. Pues si eres franco y te necesitas una pistola con más alcance, ya que vamos a ver, yo como soy más de fusil de asalto, pues cojo el fusil de asalto y la pistola no es que la utilice mucho. Y ya que dicen que si mete una bombona de gas la tiene que gastar entera, pues me pillo este cargador y ya más para adelante pues me puedo pillar el de CO2. Y cuando estemos en CQB pues me atrevo a utilizar solamente pistola. Y me hace que se me gasta el cargador de CO2, pues meto el de gas, o así. Y ya está, ya tengo un cargador de CO2. Y bueno, vamos a ir vamos a hacer unas cuantas pruebas de tiro a esta pistola. Esta es. Vamos a decir antes que también tiene raíz, o sea, tú lo puedes colocar. Bueno, ya tiene aquí la bola dentro, que era antes. Yo me voy a alejar un poco más.